Maani tunngaviusumik ilinniartut affaat sinningaatsiarlugit ikiaroornikuupput, ikiaroorlutilluunniit atuarsinnaasarput. Ikiaroornartumillu atuinerup ajornartorsiutaanera annertooq imarsiornermut ilinniarfiup pisortaata sakkortuumik qisuariarfigaa. Jeg synes, det er et stort problem. Sapaatip akunnerata qiterpaarnerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli akitsuusersuinissamut tunngasut sammeqqaassavagut. Akitsuusersuinissat nutaatut isikkulerneqarsimasut nunattalu aningaasaqarneranik annaassisussat aningaasaqarnermut naalakkersuisumit ippassaq saqqummiunneqarput. Ilaatigut pisortaniit allaffissornikkut ingerlatsinikkullu aappaagumiit sipaarniartoqassalluni. Siiva atorfillit kattuffianni attaveqarfigissavarput. Siiva, sipaarniarneq atorfilinnik qanoq tiguneqarpa? Sipaarniarnermut siunnersuut atorfilinnik ataasiakkaani soorunami qanoq tiguneqarnersoq suli paasinngilarput. Kisianni takorloorsinnaavara soorlu immaqa aperisoqassasoq tamatut atorfeqaraanni. Taama qaqugu suaarsitassaanga sipaarniarneq taama annertutigisoq pilersaarutigineqarpat. Maani atorfillit kattuffianni siulittaasoq Dina Olsen. Taamatut sipaarniarnissaq 15,9 millionit ukiuni siullerni. Tusaarakku qanoq eqqarsariarpit? Tassa sipaarniarneq sulisuni soraarsitsiartornermut kinguneqartussaannginneraraluaraat kisianni sulisut kattuffiatut sulisut kalluarneqanngikkunnanngimmata ernumassutigisinnaarput soraarsitsiartortoqarnissaa. Soraarsitsiartortoqarnissaanut tunngatillugu aningaasaqarnermut naalakkersuisup Qanoruumi ippassaq seqqilluinnartumik naqissuserpaa oqaatigalugu allaffissornikkut 15,9 millioner koruunit sipaarniartoqarnerani sulisunik soraarsitsiortoqassanngitsoq. Qulakkeersinnaavara oqarlunga siunertaanngitsoq soraarsitsiuarnissaq soorunami. Ingerlatsinermut aningaasarpassuit atorneqartarput, naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni aamma oqariartuutigivarput pisortat annertussusaat anginersuaq taanna annikillisarusullugu. Taava tassa oqarusuppunga annikillisaanermi soraarsitsinermik oqaannarsinnaanngilagut. Soraarsitsinerusariaqanngilaq annikillisaaneq, aningaasarparpassuit ingerlatsinermut atortarpagut, taakku ikilisaraanni aamma initussusaa pisortat millisinneqassaaq. Naalakkersuisup uani naqissuserpaa soraarsitsiortoqassanngitsoq Dina, kisianni oqarpoq qanoq allaffissornikkut annikillisaasoqassasoq. Tamanna ilaasortassinut qanoq kinguneqarsinnaava? Tassa oqareernittut ersissutigisinnaavarput soraarsitsiortoqarnissaa. Taama aningaasat sipaarutissat annertutigitillugit. Taava kisianni taamaattoqassapput qulakkeerniartussaavarput sulisut kattuffiatut ilaasartatta pissusissat atorlugit soorlu isumaqatigiissutit inatsisillu malillugit taama pineqarnissaat. Soraarsitsiortoqarnimi annikillisaasoqassappat, soorlu taama soorunami paatsuunganarsinnaasoq. Kisianni annikillisaasoqassappat sulisut immaqa suliaqarnerulersinnaaneranut kinguneqarsinnaassaaq. Tassa taanna aamma eqqarsaatigivara, sulisut nammineq soraaruni taava sipaarniutigalugu allamik sulisumik atorfinitsitsinngikkunik taava sulisut sinneri ulapinnerulertussaagamik taava sullissinerup ajorseriarsinnaaneranik aamma kinguneqarnissaa ilimagisinnaavarput sulisoqasulissaamik taama suliat annertunerulerpata. Tamakkua pinngitsoortinniarlugit aamma miinnerunngitsumik soraarsitsiortornissaq pinngitsoortinniarneqassappat ilissi atorfillit kattuffianninngaanniit qanoq iliuuseqarsinnaavisi? Tassa sunnerniarsinnaavagut sulisut taamatut soraarsinneqassanngitsut taavalu oqareernittut taamaattoqassagaluarpat malitassat malinneqarnissaat piumasarissavarput. Kisianni tassa ernumalereerpusi. Aa, malittaaqqissaassagut ukiut tulliuttuni taamatut soraarsitsiortoqassanersoq imaluunniit allatut pisoqassanersoq ilaasartagut eqqarsaatigalugit. Dina Olsen, qujanaq apersorsinnaatit. Qujanaq illillu. Nuna tamakkerlugu inissianik attartortorpassuit anistaariaannaapput. Anitsitsinissamik piumasaqaatit 907 politiinut A/S-inissiaatileqatigiiffik Inimiit ukioq manna qaammatini siullerni qulingiluani nassiunneqarsimasut INI-p ilisimatitsissutigisimagaa Partii Naleqqamiit Anton Frederiksenip ineqarnermut naalakkersuisumut Knud Kristiansenimut apeqquteqaataata akissutaani atuarneqarsinnaavoq. Anitsitsinissamik piumasaqarfigineqartuni attartortut 189 politiinit anitinneqarnissamik utaqqisuusut aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Nunatta avannaarsuani Citronfjordimi zinkimik piiaavissamiit nunatta karsiata royaltynut isertitaqarnissaa Namminersorlutik Oqartussat naatsorsuutigisinnaassagunanngikkaat aviisi Atuagalliutit ullumi saqqummersoq taama allaaserisaqarpoq. Tamatumunnga peqqutaavoq aatsitassarsioqatigiiffiup Ironbark Zincip Namminersorlutik Oqartussat misissueqqissaarnissamik 2007-imi isumaqatigiissuteqarfiginikuunera. Tamannalu nunatsinni suliniutinut angisuunut royaltymik akiliuteqartitsinissamik eqqussisoqarnera ukiunik arlalinnik sioqqullugu pivoq. Akitsuutit allanngortinneqaraluartut suli sipaarniartoqassaaq. Allannguisoqaraluarmalli nunatta karsia aappaagumut 65 millioner koruuninik amigartooruteqartussatut suli naatsorsuutigineqarpoq. Amigartooruteqarnissaq ilimagineqaraluartoq taamaattoq nunatta pisuussutai isumalluutaalluarput. Raajat pisarineqartussat amerlanerit 42 millioner koruuninik isertitsissutaassapput. Qalerallillu suliareqqinneqanngitsut avammut annissukkat akitsuusersornerisigut 20 millioner koruuninik isertitsissutiginiarneqarput. Qalerallit suliareqqinneqanngitsut akitsuusersornissaat inissaminiinngitsoq illuatungaanilli raajinit aningaasanik amerlanerit isertinneqarsinnaanerat piviusorsiorpalunnerusoq KNAPK-p siulittaasua isumaqarpoq. Aalisartut siulittaasuat iluarisimaarinninngilaq. Politikkikkut aamma sinerissami qanittumi aalisarnerup qineqqusaarutigineqarneranut naapertuutinngilluinnartoq. Uggornarpoq taamatut massakkut naalakkersuinikkut aamma ingerlatsisoqalernera tassa. Siunnersuummimi qalerallit ima aggorneqanngitsut avammut tunineqarnissaanni akitsuusersuinissaq pineqassappat piviusorsiorsorineqanngilaq. Uanga piviusorsiortutut oqaatigisinnaanngilara tassami, uani ilimagisariaqarparput taamatut iliorneq aamma illuatungaani kingunerlussinnaammat. Tunitsiviimmi makkuninnga suliallit ilumut akitsuusersugassanik tiguserusussanersut nalunarpoq. Akitsuusersorneqartussanik taakkunannga tunisassiorfiit ilumut tunisassiorusussanersut, imaluunniit taamatut isikkulinnik tigoorarusussanersut aamma matumani nipilersoqataasussaavugut. Akitsuusersuinissallu iluatsinnissaa qularnarpoq. Matumani uanga qularilluinnaqqissaarpara 20 millioninik isaatit isertitsissutigineqarnerunissaat taamaaliinnarlugu. Illuatungaanili aalisartut siulittaasuata raajat aningaasanik amerlanernik isertitsissutigineqarnissaa piviusorsiortuunerarpaa, taakkumi akitsuutaat nikisinneqassanngillat. Piusut taakkua taamatut ingerlareerput, taavalu pisassat annertusineqarnerani soorunami amerlanerusut aalisarneqarpata aamma isertitsissutigineqartussaavugut. Taamaattoq aalisagaq naleqarluartoq aallerfiginiarneqalernerani susassaqartut attavigineqaqqaartariaqarsorineqarput. Pitsaanerusunik aaqqiissuteqartoqarsinnaanerani innersuussuteqartoqarsinnaagaluarpoq, kisianni isumaqarpunga matumani suleqatigiinneq ungasippallaartoq susassaqartut pisortallu akornanni. Ilinniartut ikiaroornartumik atuisut ajornartorsiutaaleraluttuinnarmata imarsiornermik ilinniarfiup pisortaa sakkortuumik qisuariarpoq. Ilinniartut amerlasuut ikiaroornartumik atuisuunerat ajornartorsiutaasut annertooq iliuuseqarfiginiarlugu misissuititsereernermi kingorna taama qisuariaateqarpoq. Tunngaviusumik ilinniartut 60 procentit tikillugit ikiaroornikuusut aamma ikiaroorsimallutik atuarsinnaasartut imarsiornermik ilinniarfiup misissuititsinerata ersersippaa. Taamatullu naalaganngorniartut aamma ilinniarfimmi pikkorissartut 25 procentit tikillugit ikiaroornikuusut imaluunniit ikiaroorsimallutik atuarsinnaasartut misissuititsinerat takutippaat. Imatut umiartoqarsinnaavoq imarmullu nakkaraanni inuunermik akeqarsinnaalluni. Ikiaroorluni umiartorneq ulorianartuummat imarsiornermik ilinniarfimmi ilinniartut pikkorissartullu ikiaroornartumik atuisuunnginnissaat ilinniarfimmi pisortamiit Jeppe Carstensenimit piumasarineqarpoq. Ikiaroorluni umiartorneq inuunermik akeqarsinnaavoq. Ikiaroornermi periapallassinnaaneq annikillisarpoq. Allaallu sinilertoqarsinnaasarluni. Ajutoornissamut qaninnerulertarluni. I Grønland, så er temperaturen på vandet. Kalaallit Nunaanni immap kissassusaa 4 grader qaangerneq ajorpaa. Annaassiniutit atisimanngikkukkit 15 minutsit ingerlanerini ipissaatit imaluunniit nillerneranik toqussaatit. Taamaammallu umiartornermi ikiaroornani qaatusimanissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Imami pisoqarsinnaavoq. Vi sejler lige knap 18 kilometer i timen. Der ramte vi bunden. Der var 0 meter vand. Ikkarlunnermi kingunissat amiilaarnarsinnaapput. Vi kan lave miljøulykker og alt muligt andet. Altså, vi kan forestille os, Pinngortitamut mingutsitsisinnaavugut. Soorlu umiarsuaq ima angitigisoq ikkarlikkuni uulia 1000 tonsi immamut siaruaassinnaavoq. Tamannalu ilungersunartorujussuarmik kinguneqassaaq. Men som I, det står lidt stille i øjeblikket, fordi vi nu er i gang med eksamenerne, så der er ikke så meget. Imarsiornermik ilinniarfiup Nuummi Paamiuni Uummannamilu immikkoortortaqarfiini ilinniartut ikiaroortarneri ajornartorsiutaavoq. Allaallu ikiaroorlutik atuariarsimasut angerlartiinnarneqartariaqartarput. Paamiunilu ajornartorsiut annertunerpaavoq. Jeg synes, det er et stort problem. Jeg synes, det er et stort problem. Isumaqarpunga ajornartorsiut annertoorujussuusoq. Ilinniarfimmuinnaanngitsoq aammali suliffigiligassaannut. Imarsiornermi suliffeqarfioreerpoq ulorianartoq. Imarsiorlunilu sulinermi ajutoortarnerit amerlareeqaat. Ilinniartut ikiaroortartut paasineqaraangata ilinniarfimmiit oqaloqatigineqartarput. Kommunimilu pinaveersaartitsinermut siunnersortimut saaffiginninnissamut siunnersorneqartarput. Taamaalilluni pisariaqassappat katsorsartissinnaaniassammata. Inuiaqatigiinnilu ikiaroornartup ajornartorsiutaanera iliuuseqarfigineqartariaqartoq pisortaq isumaqarpoq. Jeg synes, det er blevet stort set et accepteret problem. Isumaqarpunga ajornartorsiutaalersimasoq sumiiffippassuarni akueriinnarneqartoq. Isumaqarpungalu aaqqiiviginiarlugu iliuuseqartoqartariaqartoq. Inuusuttullu atornerluisuunertik imaluunniit atornerluisunngornertik pillugu atuarunnaaraangata nikalluallattarpunga. Sådan skal vi ikke sejle. Paavi Frans Vatikanimi inuppassuarnut oqaluffik sinnerlugu uppertunut isumakkeerfigeqqulluni oqalugiarpoq. Taamaaliorpoq qanittukkut kangunartuliat pillugit tusagassiuutitigut saqqummiussisoqareersorlu. Vi chiedo perdono. Isumakkeerfigeqqullunga qinnuigaassi. Paavi Frans inunnut tuusintilikkaanut najuuttunut oqarpoq. Inuppassuillu ilaliillutik paavi ersaattaappaat. Romimi oqaluffimmi kangunartuliat marluk matumani pineqarput. Vatikanimi upperisarsiornermik ilisimatooq Monsignor anguteqatiminik sivisuumik najugaqateqarsimalluni tusagassiorfiit aqqutigalugit oqaluttuareersorlu soraarsitaavoq. Aappaattut oqaluffiup anguteqatiminoortartut pillugit isummersortarneranut biskoppillu ilaqutaat pillugit isornartorsiuinerupput. Monsignor soraarsitaagami tusagassiorfinnut apersortikkami oqarpoq atoqateqaqqusaannginneq imaluunniit atoqateqassanatik inuusut pillugit oqaluffiup malittarisassai isornartorsiorpai. Santa Teresami palaseqarfik Romami pisortatigoortumik oqaluffimmut allagaqarpoq. Tassani palasip qaffasissumik atorfillip angutinik atortittartunik arlaleriarluni naapeqateqartarsimanera tusagassiuutitigut sammineqaqattaarpoq. Paavi 2013-imili ivertinneqarami meeqqanut atornerluisarsimanernut naaggaartunut nunat inoqqaavinullu oqaluffiup pissusilersortarsimaneri pillugit aamma isumakkeerfigeqquvoq. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Israelimiut Palæstinamiullu aporaannerat sakkortusiartuinnarpoq. Palæstinamiut akerliussutsimik takutitsisut ujaqqanik sakkutuunut Israelimiunut saassusseqattaarput. Sakkutuullu akillutik akerliussutsimik takutitsisunut gassinik qulliliornartunik eqqaassipput. على الظروف اللي احنا بنمر فيها والله صعبة يا عم. يعين الله. Nalorninartorsiorfiulluinnartumi inuuvugut, Guutip sernigilisigut. אני רוצה שלום. Israelimi premierministeri Benjamin Netanyahu oqarpoq Israel eqqissinissamik kissaateqarmat eqqissisoqarnissaalu kissaatigalugu. Taamaammat Palæstinamiullu eqqisseqatigiinnissamik isumaqatiginniartoqaqqittariaqartoq. Taamaakkaluartoq nunat sanileriit imminnut akersuuteqqilerput. Maannamut Israelimiut arfineq-marluk, Palæstinamiullu 30, taakkunani meeqqat ilaat sapaatip akunnerini marlunni akersuuttoqarnerani toqutaapput. Nunatsinnut eqqissisimanerusumut immaqalu nillernerumaannguamut uteqqeriarta. Soorlu takusinnaagissi Qaqortumi aqquserngit ullumi taama isikkoqarput. Biilertartut mianersorluinnartariaqalerput, tassami assakaasut ukiorsiutit ikkunneqarnissaat piffissanngorpoq. Qaqortoq qummukajaqarlunilu ammukajaqaqimmat pisuinnaat mianersortariaqarput. Ullaaq prinsessiminngaanniit ammukarama nangiaqaanga. Aqquserneq quasannermik taavalu masannermik. Mianersortoqartariaqarporlu. Aqquserngullu sinaanut pillunga ingerlarujoorpunga. Uterama taxarlunga angillunga atisakka millullutik. Biilertartut aamma mianersortariaqarput. Ullaaq biilerfigissallugu qununarami taava angallasiginngilakka. Assakaasummi ukiorsiutinik taarserneqartariaqalersimapput. Vinterdækkik taarserneqannginnami. Assakaasakka taarserneqannginnami. Taava qunugigakku sila taamaalissimasoq iterluta. Tassa vinterdækkilertikkiartorniarsarigaajuk massakkut. Aqquserngit taseqqarsimasut aamma mianersorfigisariaqarput. Ilaatigut iserpartilaartarpunga. Kisianni taxanik pissarserusunnermi soqutigerpiannginnakkit qummut apuuteqqipallakkusunnermi. Ingammik aqquserngit sivingasumiittut mianersorfigisariaqarput. Inunnik angallassisuussalluni taamatut aqqusineq uanga akisussaaffik taama angitsigisoq ingerlaarfigerusunngilara. Aqqusernilli ulorianakujukkaluaqisut annerusumik ajutoortumik suli tusagaqanngilagut. Ajutuunngilanga. Anorlernera taanna uumigilaaginnarpoq apuukkusunnermi. Najukkani aqquserneq qanoq mianersortigisariaqarfigissanerlugit paasilluarusukkukku silassamik ilimasaarut tassuugunnguaq saqqummiunneqalerpat kanali una ikumatiinnariuk. Nutaarsiassinerput tamaanga killeqarallarpoq, aaqqaguli takoqqissaagut, unnussiorluarisi.